tab sis mas khawb qhov twg los khawb tsis raug, xuas qhov twg los xuas tsis tau li. Tsuas tswj tau lub siab thiab hais rau lub siab tias kav liam puas chawj, yus tsis yog tus nws xaiv lawm ces ua ib siab. Cov nws npaum li twg los heev kawg tsuas peb lub hlis xwb, nyaj yuav hnov qab lawm zuj zus, lwm hnub yus laus lawm ces nyaj yuav tshuaj tag. Ces mob siab npaum li twg los ua ib siab quaj rau qab pam, muab nws coj mus quaj rau tej me qab vaj tsib taug, seev rau tej me nroj me tsuag. Ces ua cas dhau kiag los mus tau ob peb hnub xwb kuv txawm cia li tsis nco qab hais tias kuv coj khaub ncaws los tsis coj li lawm lauj. Ces kuv tus kheej txawm cia li tu cev lawm ntag lauj, kuv mam li ras txog ua cas zoo nkaus li kuv twb tsis coj khaub ncaws los tau ntev loo lawm, tsis tias kuv lub cev tsis tab seeb lawm pob. Kuv mam li mus yuav kiag pas los ntsuas, ub, twb nce kiag ob kis liab lawm lauj. Tsam no ces kuv plab twb ho muaj nws tus me nyuam lawm. Txhua tsav txhua yam kuv hais tias ua ib siab los tsam no tshuav ib qho loj zuj zus tuaj thiab. Kuv hais tias kav liam puas chawj no los tshuav ib qho, tsam no ces ub, cia li tsis zoo nkaus li ua ib siab ua puas chawj lawm lauj. Sim neej no txoj kev nkauj kev nraug, hluas nraug thiab hluas nkauj, cov niag hluas nraug siab phem siab dub siab txias ntshav. Kuv me hluas nraug tus neeg Hmoob Vaj, tus neeg siab tav toj, tus neeg siab ntsug lug. Muab hais los txog mas koj lub siab thiaj li txawj phem tshaj plaws ntiaj teb siab no, kuv xav tias koj yog tus phem tshaj plaws lawm. Yog muab xav rau fab ntawm koj niam thiab koj txiv thiab ntawm koj tus poj niam ces koj siab zoo heev. Ho yog muab rau fab ntawm kuv ces koj siab dub tiag tiag. Sim neej no ua cas thaum ua nkauj ua nraug koj thiab kuv wb nim luag li ntxhi ntiaj teb no mas tsis paub hais tias hnub tom ntej wb yuav tau sib ntxub, kuv yuav yog tsov koj yuav yog plis. Tsis xav txog tias tom ntej wb yuav yog yeeb ncuab li, hnub ntawd wb ua nkauj ua nraug sib nyiam sib hlub lawm mas. Koj thiab kuv mas kuv ua pa los haum koj siab, ho koj hais lus los haum kuv ntsws. Ntiaj teb no wb nyob tej me cev nqaij sib chwv xwb los ua cas twb sov sov lub siab lawm. Tau nrog koj nyob ces kuv kaj siab lug npaum ntiaj teb no kuv tau nyob ceeb tsheej. Koj tau nrog kuv nyob, koj tau muab kuv deev tag ces zoo siab npaum nkaus li koj tau nce Vajtswv ntuj lawm. Hnub ntawd ces wb ces tsuas hais tias nrhiav txhua tsav txhua yam hais tias yuav ua cas thiaj li zoo siab, yuav ua li cas thiaj li txaus ntsws. Yus los ruam ruam thiab txoj kev nkauj kev nraug tsis paub txog hais tias lub hli xiab hli nqig, tsis paub hais tias coj khaub ncaws thaum ntxov los mus thaum tag. Tsuas yog hais tias thaum twg nws xav tau yus ces ruab nkaus nruab nkaus xwb ntag, tsuas tias peb hnub plaub hnub thaum yus coj khaub ncaws tsis tshua zoo siv ntawd ces kuj sis li tias nrug thiab, dhau kiag ntawd ces tus zog tus zog xwb ces nws tsis kav tias rov quav nrawv nris rau ub rau no li. Ces yus los yus yeej tsis nco qab faj txog tias hnub qab nram ntsis nyob tsam ib ntsis yus muaj me nyuam ces nws tsis kam yuav yus. Cov laus hais ntsees rau yus pob ntseg hais tias kev tham hluas nraug yuav xyuam xim na, txhob los ua dog dig tsam muaj me nyuam tsaub ces tau plaub tau ntug. Los thaum ntawd tej laus tej lus ces xyov yus muab tsuj rau qhov twg tag li lawm, tsuj rau qab pas av qab dej qab thu tag, hluas nraug lub me siab ces nyob rawv ntawm yus lub me qhov ncauj, nyob rawv ntawm yus lub me ntsiab muag. Ces txhua tsav txhua yam ntawm nws ces los yeej yus niam yus txiv cov lus tag li lawm. Thaum ua nkauj ua nraug nws los zoo zoo siab rau yus, yus los zoo zoo siab rau nws. Yus saib nws mas sim neej no ua cas txawj mus zoo rau yus tag npaum, yus yeej tsis nco qab khuv xim, ho nws saib yus los xyov zoo li cas. Yus tej me taw tiab, nws tej me duav ris, nws yog ob leeg qhov me chaw sib dob ua si, koj los niam luag ntxhias, kuv los niam luag ntxhi. Tiam sis los mus txog rau lub sij hawm plaub ntug tuaj lawm, koj mas dub nciab, kuv mas dub txig xwb ntag. Koj hais lus rau kuv los zim hniav zig, kuv hais rau koj los zim hniav zig, koj hais lus tsis ntshai kuv tu siab, kuv hais lus tsis ntshai koj tu ntsws lawm li. Hnub no luag tias noj tsis tau ces yuav tuag, hais tsis tau ces yuav tuag no, hnub no ces ua ciaj ua tuag, kuv tsis ntshai koj tu siab, kuv tsis nco qab txog thaum uas koj tuaj txog ntua kuv niam dawj koj tej me taw tiab, rub koj tej me taw ris, koj los koj tsis nco qab txog thaum koj tuaj txog ntua rau kuv, kuv kam tsis kam los koj tsis kam ua nws kuv me duav tiab mas tu pem hlo, ho kuv me taw tiab ces khwb nkaus kuv pog me taub hau. Kuv tej me ris xab lis mas koj yeej tsis ua twb zoo rub li. Thaum ntawd koj xav tau kuv lawm ces koj muab ntiv taw xoo qiab kiag ces tuam nqis hav rau nrad yuav los qua qaib quav npua tsis chawj, loj xov me duav ris mas tu nrhij nrhij nrhawj nrhawj nqis hav lawm xwb. Yeej tsis nco qab ntshai leej twg pom li, kuv tias tsam lawv pom no los koj hais tias tsis pom, muab kuv mos yos rau tej qhov ti ti, mos yos rau tej qhov nraim nraim. Yeej tsis paub txog tias nyob rau hauv kuv sab nraub qaum hauv qhov av hauv muaj quav qaib quav npua muaj pob tsaus ntoo li cas los puam chawj, koj muab kuv mos yos rau sab hauv. Kuv me hluas nraug, koj yog tus nyob rau sab saud, koj pw saum kuv lub me plab ces zoo zoo koj siab, koj tias mas niam zoo nyoos npaum nkaus li daim pam tswm zoo pam rwb xwb. Koj tsis paub tias nyob rau hauv kuv sab nraub qaum hauv mas pob zeb mas ua nkaus ntsuv, tej me pob ntoo tej lub pob ntoo siab kiag li ib nti ob nti mas lub kuv me nraub qaum mas ntuj, kuv mas twb txhawm chim pes daws. Tej thaum kuv ntsaj tsis yog ntsaj koj, kuv ntsaj pob zeb los pob ntoo lub kuv nraub qaum lub kuv pob tw. Los li cas yuav tsum tau ua siab ntev tsuav kom koj dhau koj ntsug rog ntawd nyob tsam ib ntsis koj ho lam ua li cas ces koj cia li thim xem daws tuag yuav tsis tuag ciaj yuav tsis ciaj yuav txaj muag rau lub teb lub chaw no ces kuv niam ub ub tog pem tog nrad qhov twg los qhov chob qhov twg los qhov chob li. Koj sawv tsees lawm mas kuv tej me tav mas ntxhib tag tej zaum mas kuv tav ces txhawm chim pes daws kuv twb ua pa tsis tau los koj tsis kav mas rau siab ntso muab ntiv tes ntiv taw mas sib qhaib pem daws muab kuv taub hau coj los mus qhaib kuv tej me kav tes kav taw kav npab mas koj yeej tsis paub txog tias kuv yuav tuag li. Koj twb mus koj tsev lawm ob peb hnub kuv tej niag nqaij uas pob zeb pob ntoo qawj ntawd mas pob zeb pob ntoo nias ntawd mas teem ntawd mas twb tseem qawj lawm mas tau ob hnub peb hnub koj twb mus koj rov qab tuaj txog qhov niag nqaij twb tsis tau zoo. Tej thaum tseem poob mus rau hav kab ntsig mas kab ntsig muab kuv chob lawm ob niaj peb hnub khawb khawb nqaij mas ua koj puab tag nqaij mas khov tag zoo npaum li dej kub hlab xwb. Tej thaum mas kuv tej ce khaub ncaws mas los quav qaib quav npua tag los koj yeej tsis paub nrog kuv nyuaj siab kuv niam ntxhua kuv ntxhua ntuav ntxhua ntuav ntxhua ntuav. Ua cas los mus txog rau lub sij hawm thaum koj thiab kuv wb tsis zoo nkaus lub siab xav koj muaj koj ib tug zaum no rooj plaub sawv tawm tuaj koj cov lus mos tsis yog cov lus qub lawm. Koj hais lus rau kuv ces koj hais npaum nkaus li koj txhais tes tsis tau kov ti kuv lub pob tais, koj hais lus npaum nkaus li koj tus plas taub laub ces